بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Bann frer e bann ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. San pli tarde, apre avoir nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so bann faver, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer nou rezwenn dan sa ler la, pou nou kontign nou explikasion lor konba dan mizilman kont pese. Apre avoir nou finn explike ki parmi bann fason enn mizilman li konbat pese, se li krwar dan lafors de so iman. Azordi nou pou koz konsernan kouma li gard so iman vivan, afin ki li kapav konbat sa lepidemi, sa viris ki apel pese. Anverite, bann ser e bann frer, kiksoz ki pli presie ki enn mizilman kapav ena dan so posesion, se iman. Iman, se samem diferans prinsipal ki ena ant selwi ki finn aksepte pou soumet a so Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala, e selwi ki finn prefer lesklavaz de Satan. Avek iman ki nou ena dan nou leker, nou finn gagn loner pou et le sel ki rekoni par le Kreater. E nou ena lespwar ki nou pou parmi le sel ki pou vinn bann eritie de Jannah. Kan nou realiz valer de sa kado ki apel iman, ki nou finn gagne la, pena dout ki reaksion otomatik ki bizin deklanse depi nou leker, se ki nou bizin fer pou prezerv sa kado la? Ki nou bizin fer pou prezerv sa kado ki apel iman? An dot mo, ki nou bizin fer pou prezerv diferans ki ena ant nou e bann adorater Shaytan, bann adorater idol, bann adorater stati, bann adorater de bann kreatir parey kouma zot mem? Ki nou bizin fer pou ki nou gagn rekonpans ki Allah finn promet bann mizilman antan ki bann mu'min? Anverite, li dan linstin de sak imin pou prezerv ninport ki kiksoz de valer ki li ena dan so posesion. Enn dimoun, li pa pran so sertifika, li al gard deor anba pie badamie. Enn dimoun, li pa pran so bizou, li al gard deor lor miray kot li. Li dan linstin de lom sa, pou prezerv bann kiksoz ki ena valer, de gran valer. Li dan linstin de imin. Alor, sak kiksoz de valer ki li ena kot li, li prezerv li e li sovgard li kont bann danze potansiel. Ou konn tre bien kouma bann dimoun pran tou zot prekosion pou prezerv zot rises. Alor, si tou sa prekosion la bizin pran pou prezerv rises, pou prezerv sa kelke roupi ki nou ena, ki efemer, enn fwa ki mor, tou disparet, tou so valer ale, konbien prekosion enn mizilman li bizin pran pou prezerv so iman? Konbien prekosion enn mizilman, enn krwayan, li bizin pran pou pa perdi so iman? Konbien prekosion enn krwayan li bizin pran pou so iman pa disparet, pa diminie, pa afebli? Konbien zefor li bizin fer alor pou gard sa iman la vivan? Konbien sakrifis nou bizin fer pou nanye pa vinn afekte e infekte nou iman? Bann frer e bann ser, Leprofet alayhi salatu wassalam, li finn averti nou kont enn maladi tre grav. Zordi nou pe gagn traka, kanser, lepidemi, koronaviris, me enn maladi pli grav ki sa, kouma yer nou ti explike, se maladi ki trouv dan akida de bann dimoun, viris ki finn infekte akida de bann dimoun. Leprofet alayhi salatu wassalam finn averti so ummat kont maladi ki apel febles de iman, ki pli grav ki koronaviris, ki kanser, ki timer, e ainsi de suite. E li finn osi donn nou remed e antidot de sa maladi ki apel febles iman. Leprofet alayhi salatu wassalam, li dir dan enn hadith ki trouv dan Al-Mustadrak Al-Hakim, li dir, sertennman iman, li ize alinteryer de sakenn parmi nou, parey kouma enn vetman li ize. Iman, li ize, li diminie, li afebli, parey kouma enn vetman ize. Alor, demann Allah pou renouvle iman dan zot leker. Enn parmi bann kiksoz ki nou fer, nou demann Allah pou renouvle nou iman, pou ranforsi nou iman paralelman avek zefor ki bizin fer kouma pou vini dan enn ti moman. Ki bann zefor spesifik ki nou din finn ansegn nou pou fer, pou ogmant nou iman, pou ranforsi nou iman. Alor, kone, Rasoulullah, alayhi salatu wassalam, pe inform nou ki iman li ize dan leker parey kouma vetman ize. Alor, ki nou konpran dapre sa hadis la? Nou trouve ki iman ki ena o fon de nou leker, li enn kiksoz ki pa res intak sa. Aret les dimoun anbet ou, fer ou krwar ki iman, li koumadir enn ver dite ouswa enn ver siro, inn met enn kouyer disik ladan, disik la inn al anba, inn poze. Ninport kan ou anvi, li vinn dou disik la, siro la, ouswa delo la, ouswa dite la, net ou sikre li. Non. Iman, li pa koumsa sa. Aret krwar dan sa bann kalite fos zistwar la. Li pa enn kiksoz ki res intak sa. Me li enn kiksoz ki ize, li ize, li ize ziska li afebli e li kapav mor, li disparet totalman. So lexanp, li absoliman kouma enn zarb, enn fritie ki ou'nn plant dan ou lakour, pe inport. Si apre ki ou finn plant li, ou pran li kont, ou aroz li, ou met fertilizan ki bizin, ou ras bann lerb sovaz ki pe pouse alantour de li, ou protez li kont siklonn, si li pe pous traver, ou pran dibwa, ou atas ar li pou li pous drwat. Alor, si ou donn li sa bann tretman la, alor, ou pou temwagn li grandi devan ou lizie e ou pou gagn enn sertenn sertitid ki, selon servis ki ou'nn donn sa pie la, li pou raport so fri kouma bizin. Selon tretman ki ou'nn donn li, li pou raport so fri kouma bizin. Me de lot kote, apre si mo'nn plant enn fritie kot mwa, ouswa enn zarb, pe inport, mo pa donn li bann swin ki bizin. Mo napa met fertilizan ki bizin. Mo napa protez li de bann danze potansiel ki bizin. Alor, so lavenir pou tre sonb. De la mem fason, si apre ki nou finn amenn iman, ou pa pran ou iman kont, ou napa donn li bann fertilizan ki bizin, ou napa donn li bann tretman ki bizin, si sa iman la finn infekte par bann tipti, tipti viris, ou napa fer donn li bann antidot, bann antiviris, alor, li pa pou drol pou trouv ou dan lavenir san iman. Ouswa avek enn iman ki trouwe, bann iman ki finn afebli, e ziska mem ou kapav trouv ou dan lekip bann vander de iman. Akoz sertenn gin mondenn. Alor, pena dout ki febles de iman, se enn maladi extrememan grav, pli grav ki kanser, pli grav ki pe inport ki maladi ki existe lor sa later la, maladi mortel, parski li enn maladi ki atak ou leker direkteman. Si nou iman afebli, nou leker pou nepli fonksionn normal. E li pa pou kapav amenn so rol kouma bizin antan ki moter de nou lekor, antan ki fakilte prinsipal de nou lekor, ki tou manm baz lor leker. Tou manm, tou bann lezot manm lekor azir selon leker. Zot reazir selon leker. Alor, e lerla mem ki ou trouv bann ki finn amenn iman, zot tom dan bases par azir parey oubien pli pir ki bann koufar, ena fwa pli pir ki zanimo. Kan? Kan pa finn tret iman, pa finn pran leker swin. Rasoulullah alayhi salatu wassalam, li dir dan enn hadis, enn fame hadis ki nou tou, plizier fwa nou finn tann li, tann li ankor enn fwa. Li dir, dan enn hadis ki trouv dan Sahih Bukhari, sertennman, ena enn bout laser dan sak imin, so lekor. Si li bon, so lekor an antie pou bon. Se lerla kan nou dir ou, tou manm lekor, li baz lor halat, lor lasante de nou leker. Rasoulullah pe dir, ena enn morso laser dan nou lekor. Si li bon, antie lekor pou bon. Si li gate, so lekor an antie pou gate, ebien, sertennman, sa bout laser la, se leker. Alor, Rasoulullah alayhi salatu wassalam, li finn ansegn nou atraver bann lansegnman, atraver lekel enn personn prezerv so iman. Nou pou liste kelke parmi sa bann lansegnman la, a tit dexanp, e nou pou pran kelke ladan, nou pou esey explike enn tigit an detay avek bann hadith, kouma enn dimoun li met sa bann lansegnman la an pratik, afin ki Li prezerv so iman e li konsolid so iman, li anpes tanperatir de so iman bese. Rasoulullah alayhi salatu wassalam, parmi bann lansegnman atraver lekel li finn ansegn nou pou prezerv nou iman, nou liste li an premie, answit nou pran kelke ladan, nou pou detay li. Nimero 1, parmi bann lansegnman de nou din ki prezerv nou iman e konsolid nou iman, se pans lamor. Nimero 2, fer lalektir di Koran an gran kantite. Nimero 3, aprann din al-Islam. Nimero 4, vizit kabaristan. Nimero 5, resanti laprezans di Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala. Nimero 6, rann vizit a bann malad. Nimero 7, res dan enn bon lanvironnman e frekant bann bon dimoun. Nimero 8, kontrol sa organn ki apel lalang. Nimero 9, kontrol nou riye, kantite ki nou riye. Nimero 10, pa zalou nou prosin. Nimero 11, pran kont bann orfelin. Nimero 12, a tit dexanp, nou dir, depanse dan semin Allah. Sa 12 lansegnman la, kifer nou finn presiz sa 12 lansegnman la? Nou kapav dir Lislam, pratik Lislam an antie, li pou ogmant ou iman. Me selman nou Rasoul finn presize, li finn fer nou konpran, dapre so lansegnman, ki sirtou sa bann ansegnman la, li prezerv nou iman, li konsolid nou iman, li ogmant nou iman. Nou pran nimero 1, pans lamor. Pans lamor. E la, otomatik, tou dimoun pe pans lamor. Allah finn fer enn sitiasion, si ou pa ti abitie pans li, be pans li mintnan. Nou napa pou rant tro dan le detay. Nou frer, Sheikh Shafiq Jumin, finn koz longman lor la dan so bann sesion, e taler la mo ti pe ekout li, li'nn koz lor la ankor. Pans lamor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Akthiru min dhikri hazimil ladhat." Pans lamor, pans a sa kiksoz ki koup tou zwisans, setadir lamor. Pans lamor an gran kantite. Salama ibn Dinar, li dir, get sak aksion ki akoz sa to ena degou pou lamor. Konpran li bien. Get sak aksion ki akoz sa to ena degou pou lamor, deles sa aksion la. Si to trouve sa aksion la fer twa gagn degou pou mor, aret fer sa aksion la. Deles sa aksion la. Nou pa pou rant dan le detay, retourn a explikasion frer Shafiq Jumin, li'nn koz longman lor lamor dan plizier sesion, kouma nou finn ekout li. Deziem, parmi bann aksion, e sirtou la, dan laperiod de konfinnman, lockdown total, alor konsantre boukou ladan, se lir e etidie Koran. Lir e etidie Koran, se enn parmi bann aksion ki ena kontak direk avek nou leker, li pou ogmant nou iman. Rasoul Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura 8, verse nimero 2, "Innamal mu'minuna", sinpleman bann mu'min, "alladhina idha dhukira Allahu", bann mu'min, kan rapel zot, kan mansionn Allah kot zot, "wajilat qulubuhum", zot leker resanti enn lafreyer. Kan rapel zot Allah, kan koz Allah avek zot, zot leker resanti enn lafreyer. "Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana." E kan resit Allah so bann ayat a bann la, resit ayat Koran, resit enn soura, lir Koran, fer tilawatul Koran, ki swa limem ouswa li pe ekout kikenn, "zadathum imana", sa ogmant so iman. Sa ogmant so iman. "Wa ala rabbihim yatawakkalun", e zot gard konfians lor zot Rab. Alor, lalektir di Koran, lir Koran e etidie Koran, li enn parmi bann mwayin tre efikas pou ogmant nou iman. Rasoulullah alayhi salatu wassalam, li dir dan enn long hadis ki trouv dan Sahih Muslim, "Wa ma ijtama'a qawmun fi baytin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu baynahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyathumur rahma wa haffathumul malaikatu wa dhakarahumullahu fi man indahu." Enn hadis ki vreman extraordiner. Leprofet pe dir ladan, pena okenn group dimoun ki pa reyni dan enn lakaz, okenn group dimoun pa reyni dan enn lakaz, dan enn masjid, parmi bann lakaz Allah. E dan lot text dan Sahih Muslim, zis anba sa hadis la, li dir ninport ki plas, pou lir le liv d'Allah e pou etidie li ant zot, zot regroupe, kouma nou fer bann talim Koran, pou ansegn Koran, pou aprann Koran dan sa fason la, exsepte ki trankilite desann lor zot, trankilite diker. Kan ou leker pou ena trankilite, pou ena stabilite, iman pou ogmante. Rahmat Allah anglob sa lasanble la. Anz vinn anserkle sa lasanble la, vinn antour sa lasanble la. Allah fer mansion de bann ki finn prezan dan sa lasanble la, dan enn meyer lasanble kot, avek bann anz kot li. Laprev dedan, lalektir di Koran, letid Koran, li ogmant nou iman, li donn trankilite nou leker. Kan nou leker finn trouv stabilite, alor li pou gard nou leker vivan e li pou gagn trankilite, alor li pou fasil pou konbat bann pasion, bann dezir, bann pasion satanik. E iman pou konsolide, pou vinn solid dan sa leker la. E koumsa mem, bann frer e bann ser. E avan nou pas a lot pwin, nou met ou devan enn realite. Remarke, se sel bann halaqa, halaqa al-Quran, lansegnman Quran, se sel halaqa ki bien meg, kouma dir skelet. Dimoun sove avek sa bann halaqa la. Zot pa trouv linportans pou aprann. Sa enn zafer pou al aprann sa, Quran, aster la. Alor, pran kont bann frer, se enn parmi bann mwayin pou ogmant nou iman. E parmi bann aksion, bann lansegnman de nou Rasoul alayhi salatu wassalam, aprann din al-Islam, an zeneral. Aprann. Apart Quran, lakonesans de din, sunna de Rasoulullah alayhi salatu wassalam, aprann so hadis, aprann li avek so explikasion, li transform enn dimoun. E li ed li pou res eveye e vizilan kont bann atak de Shaitan. Si li pena konesans konsernan sa latak la, alor li pou al fasilman tom dan sa piez la. Me si li aprann, kouma nou aprann dan lepase, dan sa bann sesion la, kan nou ena konesans, nou pou kapav evit bann piez, bann stratezi ki Shaitan etale. Alor, aprann, parski kan nou aprann, nou lafreyer pou Allah pou ogmante. E Allah subhanahu wa ta'ala, get ki li dir dan Surat 35, verse 28, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama'u." Sertennman, se sinpleman bann oulama, bann ki ena konesans, bann ki aprann. Pa sinpleman selwi ki ena sertifika alim, nou pe dir la. Tou bann ki aprann din, aprann Lislam, kouma bizin aprann, dan so fason ki bizin aprann. Alor, li aprann selon konpreansion de bann salafous saleh, trwa meyer zenerasion, e tou bann ki finn mars lor sime de trwa meyer zenerasion. Dan sa fason la, li aprann Lislam, Allah dir, sinpleman sa bann la, so bann serviter ki ena lafreyer pou Allah. Sa sinpleman bann oulama, so bann serviter ki ena lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa ayat la, li montre nou ki selman bann ki ena konesans ki per Allah kouma bizin, e atraver sa zot iman pou res vivan. Anverite, bann frer e bann ser, kan nou tir enn letan pou aprann din al-Islam, dan mo lavi, ena enn, de, trwa leson ki mo regilie, mo pe aprann mo din. Nou gagn lokazion pou rapel noumem par parol Allah e parol de so Rasoul, so Habib Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Devan bann rapel parey, leker d'enn moumin pa kapav res insansib. Si toulezour ou pe gagn rapel, kan ou pe gagn rapel, rapel sipoze profit twa, o krwayan. Kouma Allah li dir, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin", dan Surah 51, verse 55, e rapel kan le rapel li profit bann krwayan. Alor, asiz dan bann lasanble kot ena rapel Allah, ena lansegnman din al-Islam, sa pou gard nou leker vivan e li pa pou res insansib, li pou kapav konbat pese e li pou konsolid nou iman. Parmi bann aksion ki nou Rasoul alayhi salatu wassalam finn fer nou, finn ansegn nou, pou nou fer, afin ki sa konsolid nou iman e prezerv nou iman, se lavizit de kabaristan. Plas kot nou tou ena pou ale. Enn demer tanporer, kot nou ena pou travers laba dan alamul barzakh, avan nou al dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Vizit kabaristan, sa ogmant nou iman, sa rapel nou lamor, sa rapel nou axirat, sa rapel nou tribinal Allah, sa rapel nou lanfer, sa rapel nou ena pou debout dan Allah subhanahu wa ta'ala, so tribinal. Leprofet alayhi salatu wassalam, li dir, dan Al-Mustadrak Al-Hakim, "Kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur, fazuruha, ala fazuruha, fa innaha turiqqu al-qalba." Rapel, li dir, vizit kabaristan, mo ti pe anpes zot o debi de Lislam, kan iman ti ankor feb. Me mintnan, al vizit kabaristan. Kifer? Parski sertennman sa fer leker vinn mou. Sa fer leker vinn mou. "Wa tudmi'u al-ayn", e li fer larm koule depi lizie. "Wa tudhakkiru al-akhirah." E li rapel nou axirat. Kan enn dimoun al vizit kabaristan, sa fer so leker vinn mou. Li fer so larm koule e li rapel li axirat. Kan ou rapel sa bann kiksoz la, ou napa pou al ver semin de lanfer. Ou pou trap semin ki pou amenn ver paradi, ou pou fer bann bon aksion e sa pou prezerv nou iman, pou konsolid nou iman. Koumsa mem, bann frer e bann ser, a tit dexanp, se rann vizit a bann malad. Me pa dan sa period de konfinnman la. Andeor sa period de konfinnman la. Alor, enn parmi bann aksion tre efikas ki ogmant nou iman, konsolid nou iman, se nou al rann nou bann frer, nou bann ser malad vizit. Leprofet alayhi salatu wassalam dir, rann vizit a bann malad e swiv bann janaza. Sa pou fer zot rapel axirat. Kan to rapel axirat, ki to pou rapel? To pou rapel, mo ena pou debout dan tribinal Allah. Pou amenn lanfer, pou amenn balans, pou amenn mo liv. Allah pou ouver li, pou dir li lir. To pou trouv to aksion. Alor, kan mo rapel sa bann kiksoz la, ki mo pou fer? Bon garson, move garson? Mo fer bon garson. Bon tifi, move tifi? Mo fer bon tifi. Mo pou fer zefor pou vinn enn meyer mizilman, enn meyer mizilmann? Pena dout. Kan mo pou rapel axirat. E koumsa mem, parmi bann lansegnman de nou din, afin ki nou konsolid nou iman, se res dan enn bon lanvironnman sin, pir, lwin de tout demagozi. Rod sa bann kalite lanvironnman la. Rod sa bann kalite kamarad la e frekant bann bon dimoun. Frekant sa kalite lanvironnman la, pena dout, dan enn bon lanvironnman, ena bon dimoun ki reste. Alor, nou deza sit hadis la, nou pa pou resit li. Rapel hadis marsan parfin e forzeron. Kan ou frekant marsan parfin, ou pou aste ar li, swa li pou donn ou, swa kan ou sorti kot li, ou pou gagn bon parfin. Tandi kan ou al frekant enn ferayer, kan ou sorti kot li, swa pou gagn move loder, swa li pou bril ou linz avek bann etinsel dife ki sote. Sa li pou sal ou linz. Alor, enn bon frekantasion devlop dan ou bann bon kalite. Enn move frekantasion devlop dan ou bann kalite satanik. Alor, res dan enn bon lanvironnman e frekant bann bon dimoun. E parmi bann aksion, parmi bann lansegnman de nou din, se kontrol nou lalang. Nou pa pou rant dan le detay. Nou konn tre bien ki kalite dega lalang fer. Alor, si enn dimoun li resi met enn kontrol lor so lalang, li pez so mo kan li koze, li gete, li tande ki li koze, ki li dir, kouma nou ti aprann dan hadis, ena parol li dir finn amenn li dan lanfer, li pa kone. Alor, get ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam dir konsernan lalang. Li dir, iman d'enn personn pa vinn stab lor ladrwatir. Li pa vinn stab, li pa vinn solid, li pa vinn lor ladrwatir, osi lontan ki so leker pa vinn stab. Iman, parski resipian leker, resipian iman, nou resipian, se leker. Resipian de iman, se leker. Alor, si resipian la mem pa bon, be, dan enn resipian malprop, nou pe rod met iman ladan, ki pou arive? Li pou kontamine. Alor, li dir, osi lontan ki so leker pa vinn stab, so iman pa pou vinn stab. E so leker pa pou vinn stab osi lontan ki so lalang pa vinn stab. Pourtan, leker se fakilte prinsipal ki kontrol tou organn, me selman li ena enn lefe lor lalang. Li et infekte par lalang. Enn parmi bann fason nou infekte nou leker, se atraver nou lalang. Malgre ki leker se nou fakilte prinsipal. Alor, si nou iman oule vinn stab, si ou oule ou iman vinn stab, alor fer ou leker vinn stab. E si ou oule sa resipian ki apel leker, li vinn stab, li vinn prop, li vinn pir, nou dezinfekte li de tou bann viris, de tou bann lepidemi, kontrol nou lalang. Kontrol nou lalang, evit ghibat, evit namimat, evit bann koze vilger, bann koze grosie, evit sa bann kiksoz la. Evit koz manti. Evit koz manti. Evit met bann joke ki pou fer gagn riye. Parski enn parmi bann lansegnman ankor ki konsolid nou iman, se kontrol nou riye. Kontrol nou riye. Met enn kontrol lor riye. E non pli vinn, kan dimann ou, ki travay to fer? Mo fer dimoun gagn riye, mwa. Ah, ki to ete ta? Mo imoris, mwa. Mo fer dimoun gagn riye. Mo komedien, mwa. Alor, le gran, gran lasal, mo dibout lor enn platform, mo fer dimoun gagn riye. Ena dimoun so travay sa. Me twa, mizilman, fer bien atansion. Alor, nou pa pe koz sa la, sa nivo la. Nou pe dir to mem dan to lavi de toulezour, avek to prop madam, kontrol to riye. Avek to prop zanfan, kontrol to riye. Avek to bann kamarad, kontrol to riye. Alor, met enn kontrol lor nou riye. Rasoulullah alayhi salatu wassalam, li dir, pa riy boukou, parski riy boukou, li touy leker. Si to leker inn mor, ki iman pou solid ladan? Kouma to le iman vinn solid kan leker mor? E enn sinp, enn kiksoz ki Li komin dan lavi tou dimoun, se riye. Gagn drwa riye dan Lislam. Allah ki finn kre sa kalite la dan insan. Allah ki finn kre. Nou Rasoul ti pe riye, me selman riye, transgres limit Allah, depas tou bann born ki Allah finn mete. Riye, enn kalite riye ki toufe, ena dimoun gagn heart attack, li mor avek riye. Li trap vant, li riye, kouma nou dir. Alor, met enn kontrol lor nou riye, li pou gard nou leker vivan. E parmi bann aksion, bann frer e bann ser, e nou terminn avek sa, a tit dexanp, se pran kont bann orfelin. Pran kont bann orfelin. Si enn dimoun, li anvi ki so leker vinn mou. Alor, si enn personn oule gard so leker vivan, e li anvi sa leker la res mou, afin ki parol Allah e parol Rasoul, kan desann dan sa leker la, li fer lefe, li ena lefe dan sa leker la, e li pa vinn parmi bann insousian, e li pa vinn parmi ki zot leker finn sele, alor li bizin pran kont sa kategori dimoun dan lasosiete ki apel bann orfelin. Rasoulullah alayhi salatu wassalam, kouma raporte par Abu Huraira, li dir, enn personn finn plegn avek Rasoulullah alayhi salatu wassalam, ki li resanti so leker finn dirsi, finn vinn dir. Leprofet finn dir li, e nou terminn avek sa hadis la pou sesion azordi, Leprofet finn dir li, si to oule ki to leker vinn mou, gagn pitie lor lorfelin. Gagn pitie lor lorfelin. Pas to lame lor zot latet kan to gagn lokazion e donn lepov a manze, e sirtou dan le period de konfinnman, si nou ena lokazion, san ki nou defie bann lotorite, mo dir li bien o e for, si nou ena lokazion, san defie bann lotorite e avek tou prekosion saniter neseser, si posib, mo dir li si posib bien, alor, se enn lokazion an or. Pran kont nou bann orfelin, pran kont bann pov. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li fer nou vinn parmi bann ki nou fer zefor pou konsolid nou iman, pou prezerv sa iman la. Alor, vey o grin nou iman, pa les li bese, pa les li afebli. E nou konn tre bien dan definision de iman, alafin bann oulama dir, li ogmante par bon aksion, يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية, e li diminie par dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ogmant nou iman dan nou leker, prezerv nou iman, e atraver sa, o Allah, to prezerv nou de tou bann kalamite, de tou bann move maladi, de tou bann lepidemi, de tou bann viris, e sirtou coronavirus, ki Allah subhanahu wa ta'ala retourn nou lavi normal, kouma nou ti pe viv avan sa, nou retourn ver nou masjid, nou retourn ver nou bann aktivite normal ki nou ti abitie fer zis avan seki nou pe temwagne azordi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.